ахьлу-сунна вал-джамаӀа болчу нехан Ӏакъидат. ХӀинца вай хьалха дӀабахана болу салафиш барий вай Ӏеламнах, Суфьяну Саври, имам ШафиӀи, имам Ахьмад ибн Ӏуяйна, иштта кхидӀа берш а. Церан хилла болу кхетам и хьабуьйцу хӀокхара, иштта тӀаккха церан хилла йолу Ӏакъидат, уьш стен тӀехь хилла а. ХӀора Ӏеламстаге хилла болу кхетам охьабилла вай. Таханлерчу дийнахь, масала, вай охьа ма-биллара, масала, сан кхетам бу, ширк динарг иза мушрик ву аьлла, керстаналла динарг иза керста ву аьлла, цунна дӀа а кхачадалле, нагахь санна цо и ширк а, и керстаналла динехь, шен кхетаме чохь а волуш, шен лаамехь а волуш, кхиъна а волуш. Аьлча нагахь санна стага, ша кхиъна а волуш, шен лаамехь а волуш, шен кхетамехь а волуш, аьлча икрахехь а воцуш, цо ширк динехь я керстаналла динехь, дӀа а кхачадалле, дӀа а кхачале, и стаг ширк дина, и мушрик ву, иза керста ву. Иштта и кхетам бу вай, эцу кеппара Дела воцчуьнга дехар, Дела воцчуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчунна тӀетовжар, АллахӀ Дела воцчуьнца чӀагӀо яр, тӀаккха АллахӀ Дела воцчун хьукам леладар, АллахӀ Дела воцчун кхеле вахар, харжамашка вахар. Иза шадерриге а дин чуьра араволуш къинош ду, и динарг мила валахь а, цо тоба дан дезаш ду. Эцу кеппара кхетам бу вай, керстанахана балха вахар иза дин чуьра араволуш къа ду, хуьлийла и керста балха вахана алапан дуьхьа, я даржан дуьхьа, я ахча дезаш дуьхьа, я дан хӀума ца хиларна дуьхьа. Шен лаамехь иза балха вахана, цундела иза дин чуьра араволуш ву, цо тоба дан дезаш ду, ша бусалба волуш ваханехь, иза муртад ву, вуьшта керста ву-кх иза. Муьлххачу хьолехь, аьлча керстанахана балха ваханарг иза керста хилар, цул тӀаьхьа кхетам бу вай иштта. Хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа, Аби Ӏабдиллах Суфьян ибн СаӀид ас-Саври, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Суфьяну Саври аьлла иштта вевза хӀара, мелла а дика. Суфьяну Саври кхетам муха хилла, гучудолу вайна, мила валахь ширк динарг иза мушрик ву, мила валахь керстаналла динарг иза керста ву, цунна дӀакхачале. Цунна цхьаллиг цхьа бехказло яц. Цундела шолгӀа, кхоалгӀа, виъ бохуш хӀинца керла юкъадаьлла долу хӀума а, иза цхьаллиг цхьа бух болуш дац, я цхьа шолгӀа вац, я цхьа кхоалгӀа вац, я цхьа виъ вац. ХӀора уьш ша верриге дуьххьарлера ву. Аьлча, мила валахь ширк динарг иза мушрик ву ала дезаш ду бусалба стаг. Мила валахь керстаналла динарг иза керста ву ала дезаш ву бусалба стаг. ХӀунда аьлча шена и тӀе ца дожа цо динарг. ХӀунда аьлча ша цуьнах цхьаъ ца хилархьама. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха ма-аллара, шайн иджмаӀ йолуш сацам бу: «من لم يكفر الكافر فهو كافر». Мила валахь керстаниг керста ву ца алара, иза ша керста ву. Цо дина хуьлийла керстаналла я АллахӀ Дела воцчун кхечуьнга кхайкхар тӀехь, цо дина хуьлийла керстаналла я АллахӀ Дела воцчун кхечуьнга дехар тӀехь, цо дина хуьлийла керстаналла керстанийн кхеле вахар тӀехь, цо дина хуьлийла керстаналла керстанийн харжамашка вахар тӀехь, цо дина хуьлийла керстаналла керстанахана балха вахар тӀехь, и стаг керста ву. Цуьнан и хьукам дӀадала дезаш ду, и хьукам цунна дӀа ца лахь, ша цуьнах цхьаъ хуьлу иза. ТӀаккха цунна ца олуш верг, цунна ца олуш верг, тӀаккха цунна бехказло луш верг, цунна Ӏузар луш верг боху, иза салафи хилла дац. Иза Ӏеламнех хилла дац хьалха дӀабаханчеран. Иза керла юкъадаьккхина хӀума ду, цундела иза бидӀат ду. ШолгӀа, кхоалгӀа, виъ бохуш къамел дар, иза бидӀат ду. Иза бидӀат ду. Хьалхалера Ӏеламнаха цхьаллиг цхьана меттехь лелийна дац. Цундела Суфьяну Саврис боху: «ومن قال غير ذلك فهو كافر». Мила валахь иза доцуш кхин аьлларг, иза керста ву. Аьлча иштта хилла церан къамел. ШуӀайбас хьадуьйцу, иштта Ибн Ӏуяйнас хьадуьйцу, иштта Абу Ӏасимас хьадуьйцу, Яхья ибн МуӀинас хьадуьйцу, وغيرهم, иштта и боцчара кхечара а, Суфьяну Саври أمير المؤمنين في الحديث. Суфьяну Саври, цуьнан мах хадош боху кхара. Иза хьадиси амир вара боху. И бохург ду, ша хьадис шена инзаре чӀогӀа дика девзаш, цуьнан кхетам шена бевзаш, ша саннарг шен хенахь ван воцуш. وقال بشير الحافي, цо боху: «كان الثوري عندنا إمام الناس». Шаьш долчу хенахь Суфьяну Саври иза нехан имам вара боху цо. Имам Ахьмада аьлла цуьнах лаьцна: «أتدري من الإمام؟» Хьуна хаьий имам мила ву аьлла. «الإمام سفيان الثوري», аьлла цо. Имам иза Суфьяну Саври ву хьуна аьлла. «لا يتقدمه أحد في قلبه». Суфьяну Саврел хьалха шен даг чохь цхьа а вала ца волу хьуна аьлла цо. Аьлча имам Ахьмада Суфьяну Саври иза шен даг чохь ву хьуна дуьххьарлера меттехь, цул дукха везаш шена цхьа а вац. АвзаӀис аьлла, иштта АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لم يبق ممن يجتمع عليه العامة بالرضا والصحة إلا ما كان من رجل واحد بالكوفة، يعني سفيان». ХӀокхо билгалдоккху шен заманахь Суфьяну Саври иза лакхара тӀегӀан тӀехь хилар Ӏеламстаг. ТӀаккха кхидӀа боху цо шолгӀаниг аьлла: «والإيمان», иштта ийман иза ду хьуна, «قول», олуш долу дош, аьлча шахӀадат, «وعمل», иштта еш йолу Ӏамал, «ونية», иштта ният. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀинца мурджииташ олу таханлерчу дийнахь, иза керстаналла ду дин чуьра ара волуш, стаг мила валахь шахӀадат далийначул тӀаьхьа и бусалба хуьлуш ву, цо ламаз ца дича а, цо ламаз ца дича а, нагахь санна цо иза дара тӀелаьцчхьана, цо и дан дезаш хилар дукха ца тоьхчхьана, жухьуд ца йичхьана. Иза харцо ю АллахӀна тӀекхуллуш, иза харцо ю Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхуллуш, иза харцо ю Ӏеламнахана тӀекхуллуш. Ӏеламнехан сацам бу, Ӏеламнехан сацам бу, иджмаӀ ю. И иджмаӀ а Ибанатул Кубра аьлла долу жайни чохь ялош ю. И иджмаӀ а Китабу Сунна аьлла долу имам Ахьмади кӀентан Ӏабдуллахи жайни чохь ялош ю. И иджмаӀ Аджури жайни чохь ялош ю, Аш-ШариӀа аьлла. И иджмаӀ а иштта хӀокху жайни чохь ялош ю, Шархь Усул аьлла долу, мила валахь шахӀадат далийначул тӀаьхьа Ӏамал еш вацахь, и стаг керист ву аьлла. И стаг дин чуьра ара волуш ву аьлла. Вай и хазахеташ бохуш дац, вай и мухӀаленна новкъа долуш бохуш ду. Цундела хӀай стаг керист а ца волуш, дин чуьра ара а ца волуш, хьайн ламаз де, хьайн марха а кхаба, хьайн Ӏамал е боху. МухӀале и дин чохь сацавархьама бохуш ду вай, и араваккхархьама бохуш дац вай. И аьлларг бӀостанехьа а доккхий, хьарцара а доккхий, О, шу ша виге дин чуьра арадаккха гӀерташ ву олу. ХӀан, тхо мухӀале а дин чуьра ара ма вала бохуш ду, хӀунда аьлча ламаз ца дар, иза дин чуьра аравалар ду, цундела ара ма вала, хьайн ламаз де боху вай. Ламаз ца дина, ахь ламаз ца дини, ца дина, хьо дин чуьра араваьлла бохуш, цуьнах кхаъ хила лелаш дац вай. МухӀале цуьнах тезет хила лелаш ду вай. Стаго ламаз ца дар, иза вай тезет ду. Стаго ламаз дар, иза вайна кхаъ бу, диканиг. Цундела вай ламаз де бохучу маьӀнехь бохуш ду, и ца динарг хьо, ахь ламаз ца дина, хьо керста ву, цхьа дика бохуш, иштта лелаш ма дац вай. Цундела ва къавлун ва нийя ду. Иштта Ӏамалун ва нийя. Иштта Ӏамал ян еза цо, шахӀадат далийначул тӀаьхьа, ният Делан дуьхьа хила еза цунна иза. Язиду ва янкъус, иштта иман хьала а долу дика Ӏамалца, ва янкъус, охьа а долу иза вон Ӏамалца. Муьлха имамина, муьлха паччахьина тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дар декъар ду хьуна, и стаг ша дин чуьра ара волуш ца хилчахьана. И стаг ша дин чуьра ара волуш ца хилчахьана. Амма нагахь санна и имам я и паччахь керста валахь, я и имам керста нах хӀоттийна валахь, тӀаккха цунна тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дийр дац ахь. Я эцу имамо деш долу бидӀат дин чуьра ара волуш далахь, тӀаккха тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дийр дац ахь. Нагахь санна доцца аьлча, и имам валахь керста нах хӀоттийна, и имам валахь АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар магош. Нагахь санна и имам валахь тӀагӀутийн, керстанех Ӏедал хестош, царна харжамашка гӀо бохуш, кхидерг кхело магош, доцца аьлча и керста Ӏедал царна реза и валахь, иза дин чуьра араваьлла ву, цу стагана тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дан мегар дац. Цунна тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дича я къобал дац, я рузба, я цхьа а. Ӏеламнаха цу кепара ламаз шена тӀаьхьахӀоьттина дар шина декъе декъа. Дуьххьалениг бидӀатхочунна тӀаьхьахӀоттар, шолгӀаниг дин чуьра ара волуш долу бидӀат деш волчунна тӀаьхьахӀоттар. БидӀат деш волчунна тӀаьхьахӀоттина ламаз дан мегаш ду боху Ӏеламнаха, дин чуьра ара волуш долу бидӀат цуьнан ца хилчахьана. Таханлерчу дийнахь бакъдерг аьлча, дин чуьра ара волуш воцуш бидӀат да дац. Таханлерчу дийнахь. ХӀара Суфьяну Саври шен цхьана хенахь дина ду. Таханлерчу дийнахь болу бидӀатхой, уьш ша АллахӀ Дела воцчуьнга доьхуш бу, АллахӀ Дела воцчуьнга кхойкхуш бу, ва хьажи цара олу, ва тӀатӀа цара олу, керстанахана балха баха цара магош ду, керстанех куьйга кӀелахь уьш бу. Цундела цаьргахь дерриг ша долу бидӀат дин чуьра ара волуш ду. Цундела таханлерчу дийнахь цу керстанахана куьйга кӀелахь болу бидӀатхошна тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дан мегар дуй аьлча, цу имамашна мегар дац, и ца магар бахьана хӀун ду? Уьш керстанаха хӀиттийна болун дела, цара хьанал де аьлларг хьанал деш, хьарам де аьлларг хьарам деш. Цу кепара уьш бусалбанех цӀий хьанал деш бу, уьш керстанахана тӀаьхьа а хӀоттийна царна балха баха мегар ду цара. إلا من كانت بدعته مكفرة فإنه يشهدها معه ويعيدها كما تقدم. Амма нагахь санна цхьанна тӀаьхьа а хӀоттийна боху, цо ламаз динехь, юханехь гучудаьллий цунна, ша тӀаьхьахӀоьттина ламаз дина хилар. Масала, бусалба ву моьттуш тӀаьхьахӀоьттина, юханехь гучудаьлла цунна, ша тӀаьхьахӀоьттина хилларг иза керист хилар. Хилла хилар. ТӀаккха цо шен ламаз юхадийр ду, и 10 шо даьлча далахь а. Цундела муха боху хӀокхо: فإذا كانت بدعته مكفرة فلا يصلي خلفهم البتة. Амма нагахь санна и бидӀат, дин чуьра ара волуш долу бидӀат дуй цуьнан, тӀаккха цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар данненна а дац боху. Иштта Суннат жайни чу Ӏабдулла ибн Ахьмада боху аьлла хьадалдо: الصلاة خلف أهل البدعة، قال: لا يصلي خلفهم مثل الجهمية والمعتزلة. БидӀатхочун тӀаьхьа хӀоьттина ламаз деш дац боху имам Ахьмада, масала, жахмийча, масала, муӀтазилийча аьлла хьан билгалдоккху цо. وأما من كانت بدعتهم غير مكفرة فإن السلف كانوا ينهون عن الصلاة خلف كل صاحب بدعة. Амма нагахь санна боху имам Ахьмада, бидӀат лелош верг, дин чуьра ара волуш долу бидӀат, дин чуьра ара ца волуш долу бидӀат цуьнан далахь а, салафаша магийна дац бидӀатхочун тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан боху имам Ахьмада. Амма цу кепара, тӀаккха дин чуьра ара волуш долу бидӀат далахь, и маганненна а мегаш ца хилар билгалдолу вайна. Цундела имам Ахьмада боху, хьалха дӀабахана болу салафаша магийна дац, дин чуьра ара ца волуш бидӀат далахь а, тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дан. ТӀаккха дин чуьра ара волуш долу бидӀат деш волу стагана тӀаьхьа хӀоьттина ламаз муха дийр ду? Иштта Марузис хьадалдо, имам Ахьмаде хаьттира аьлла: أأمر في الطريق فأسمع الإقامة ترى أن أصلي؟ Масала, аьлла имам Ахьмаде, суна хеза, со дӀавоьдуш волуш икъамат деш. ТӀаьхьа хӀоьттина ас ламаз дан мегий аьлла имам Ахьмаде хаьттина. فقال, ткъа имам Ахьмада аьлла: قد كنت أسهل, ша вара хьалха и хӀума мега хьуна аьлла аттеш. فأما إذا كثرت البدع, амма таханлерчу дийнахьа бидӀаташ даьржина аьлла цо. Таханлерчу дийнахь мел даьржина ду уьш. فلا تصلي إلا من كان من تعرف. Амма таханлерчу дийнахь аьлла имам Ахьмада, иза шен хенахь аьлла дона цо. Таханлерчу дийнахь хьайна мила ву ца хаахь, цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз ма дойла ахь аьлла имам Ахьмада. ХӀинца юха боху ас. ХӀара къамел имам Ахьмада аьлла ду хьуна, хӀо Шархь усули аьлла долу жайни чохь, 257-гӀа агӀо йогӀу аьлла. Шен лугӀа кху чу хьажа, шегара къамел деш кхузахь цхьа а вац суна. Цу кепара имам Ахьмада билгалдаьккхина: كنت أسهل، فأما إذا كثرت البدعة فلا تصلي إلا خلف من تعرف. Ша хьалха атта вара и хӀума, хӀинца таханлерчу дийнахь бидӀат даьржина, цундела хьайна баккъалла шен кхетам муха бу хиъначул тӀаьхьа бен стагана тӀаьхьа ма хӀоттийла хьо, аьлла имам Ахьмада. فإن لم يتيسر من يعرف فليصل خلف المستور الذي لا يعرف عنه بدعة. Иштта нагахь санна шена цхьаллиг цхьа аьтто бацахь, тӀаккха шена бидӀатхо вац аьлла билгалваьлларг вуй, цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дойла боху кхо. يا شعيب, аьлла цо кхидӀа, хӀай ШуӀайб ибн Хьарб, إذا وقفت بين يدي الله عز وجل, хьо АллахӀан хьалха дӀахӀоьттича, فسألك عن هذا الحديث, хӀокхунах, хӀокху хьадисах лаьцна хьайга хаьттича, فقل, ахь олийла: يا رب, хӀай Дела, حدثني بهذا الحديث، حدثني بهذا الحديث سفيان بن سعيد الثوري ثم خل بيني وبين ربي عز وجل. Хьайна Суфьян ибн СаӀид ас-Саврис дийцира алахь хӀара, аьлла-кх цо. ТӀаккха цу кепара шений АллахӀан юккъехь и неӀ маьрша биталахь аьлла. Аьлча хьо юкъара дӀавер ву аьлла. Имам Ахьмада аьлларг ду иза. Имам Ахьмада муха аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ша эхарт дийнахь схьавалор ву буржалш а тоьхна. ТӀаккха шега Дала эр ду: хьоьга ахьа мичара дийцинера и аьлла. Ша шен шайхе цӀе йоккхур ю аьлла цо, юха цо шен цӀе йоккхур, юха цо шен шайхе цӀе йоккхур, тӀаьххьара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхочур ду аьлла цо. Цундела ахь деш долу къамел хила деза хьан Ӏеламчу нахана тӀера схьа, ахӀлул хьадис, ахӀлу сунна тӀера. ХӀинца таханлерчу дийнахь вай хӀара къамел стенна тӀера деш ду? Ӏеламчу наха аьлла деш ду, имам Ахьмада аьллера аьлла деш ду. ТӀаккха имам Ахьмадан тӀе доьду. Имам Ахьмад шен шайхегара иштта доьдуш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхочура. Вай я бух боцуш къамел деш дац АллахӀан динехь. Вай я жайна хьа а доьшуш, цу чуьра хьа дуьйцуш ду. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар мала вайла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.